A lutmi kha cu ra lut chom ve ko hna seh mu. Kan caan a tlin cang caah kan caan kan ra thok lai. Caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. A zan thumnak tiang zong dam le lawm te a kan hruaitu amah a si caah a min thangṭhat si ko seh. Tuzaan amah thangṭhat kho ding ah a rami fanu fapa vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak kan nei timi kha van chim kan duh. Kan siamah mangku zong Bawipa nih ṭhawng takin a hruai cuahmah ko tiah zumhnak ka nei tuchun cu a ba pah rua. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thazaang thar a pek ṭhan lai ti zumhnak kan nei ko. Zaangfah te nawl kan i duhmi hna cu tuchun ah pumpak thlacam piaknak kan ti ko na tein a campiak lomi tete zong tampi nan um lai. Kei ya a tang bik ah ka min na ka ṭial ya ka min kan pek hmasa ko na kan pek hmasa ko ti zong kha ho nih a ka pek hmasa ho nih a kan pek hmasa ti lo zong kan mah zong rianṭuantu zong kan lung a fim lo caah zaangfah kan i nawl ko hna kan ngaithiam hram ko rianṭuantu kan tlamtlin lo ruangah a si timi te kha hika zawn pulpit cungin ngaihthiam kan i nawl hna. Cathiang ka rel lai. Maw Pathian, nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu kan ngai. Ka nunnak nih aan hal i ka thlarau nih ti hal in aan hal. Vawlei ro nih ti a duh bantuk khin aan duh. Hmunthiang ahcun in hmu ning law zeitluk in dah na lianngannak le na sunparnak in na sunparnak in hngal ning ti ka duh. A fekmi na dawtnak cu nunnak nakin a ṭha deuh. Cucaah cun nangmah cu kan thangṭhat lai. Ka nun chung paohpaoh cu kan lawmh lai. Nangmah lei ah ka kut cu ka hlir lai i thla ka cam lai. Ka nunnak cu rawl dangh bantukin aa dang lai i a khim lai. Cun nangmah thangṭhat lawmhnak hla kha ka sa lai. A hramthawk thlacam dingah hla zi Jesuh min in kan sawm. Kan dihlak te thlacam hna usih. Hallelujah, hallelujah ka pa, a ṭha tuk mi. Na min thangṭhat si ko seh ka pa. Tuzan zan zong nangmah thawng tein ka pa zan thumnak tiang lam a kan hruaitu Bawipa nangmah na si ka pa. Hallelujah, Bawipa kai lawm tuk. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bawipa, kan i lawm tuk hringhran e Bawipa, kan i lawm tuk ti mi kan chim thiam lo ka pa. Hallelujah. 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 Ka pa na min thangṭhat si ko seh ka Bawipa. Na min thangṭhat si ko seh ka Bawipa. Ni ni chan tiang i bantuk in nunnak na kan zuam i nunnak na kan pekmi ka pa sunglawi tuk hringhran i ka pa chan thar na kan pekmi te hna hi aman zia kan thiam i ka pa alum zia zong an thiam chin chim in fa le kan si kho hna nga le ka pa thiang thlarau nangmah kan sawm u ti seh thla ka zam ṭhan tu zan chan zong ah ka pa na bia kan ngaih ṭhan le ka pa ka pa na bia kan kan theihmi hi ka pa theih lo si ti lo in ka pa nangmah nih tuan unau lungthin zong na kan pek cang caan cungah kan i lawm tuk ka pa nih min thangthat si ko seh kan siamah zawn hin ni chan te nangmah na kan lam na kan hruai na kan um na umpi ka pa tu zan chan zong nangmah nih ka pa na bia kan herhmi kan theih lo ka pa nangmah tu nih ka pa herh ning in in na ṭun ṭhan lai caah ka pa na cungah kan i lawm tuk ka pa tuzan caan ah ka pa a hram kan thok ṭhan cang lai ka pa a hram thong in a lai dongh tiang ka pa thiang thlarau nam kan sawm ko nam um pinah kan herh zungzal ko din si thla kan cam ṭhan kan nunnak kan sin ning ni lak vialte tangmi thar in kut chungah chan in kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min sinah thla kan cam kan Pathian u. Amen. Thla kan campiaktu a fanu cungah lunglawmnak tampi kan nei. Zan khatnak in caan a kan hmanpiaktu vialte nan dihlak cungah lunglawmnak kan chim. Atu zan prayer worship nih a kan hruai lai. Cucun chawcha thlacamtu ding kha Pi Sui Ci si lai. Sawkholh lio ah solo a si lai, Pi Jennifer Zochimpui a si lai, cucun thawngṭha chimtu a rak kai te lai. Thawngṭha chim a dih hnu tu ah keimah ka rak kai kho kai khawh ka ra zuam ṭhan te lai. A karlak ah thawngthanhnak um si le pakhat pakhat nih thawng kan van thanh ṭhan te lai. Lunglawmhnak tampi ka nei. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzaan caan a donghnak tiang lam a kan hruaitu kan Pathian si caah lunglawmnak tampi kan ngei. Atu cu a dir kho kan dir hna lai i Khrihfa le bu 322 Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih timi ka lungthin tak tein Pathian amah kan dawtnak ruat bu tein sa ṭi hna usih ti kan sawm hna. Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah chung lawngte ah saupi ka kawl lungdaihnak kha atu. a kan dawtnak ruat bu tein kan zapi i hrawm hna usih ti kan sawm hna. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah ra kir cang. Na sualnak zeitluk tam hmanhseh, a dawtnak vel a hman deuh. Dongh ni ngei lo Bawipa dawtnak, na ca zungzal in a lawng. Nunnak tinung cu atu rak ding cang, khamtu Bawi nih an hngak ko. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭangmi, a min aa dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Misual nang le kei aiawh in vailam ah thihnak a tuar. Kan sualnak leiba a cham dih. Nang le kei mi luat kan si. Kanmah tuahsernak ai tel lo. Dawtu pa dawtnak a si. Aw a sunglawi e, a sunglawi hringhran, Bawipa dawtnak khuaruahhar. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak, vialte ngaihthiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭangmi, a min aa dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu le nawlngeitu nih misual an kawl tikah an hmuh ahcun an tuk an deh, an tlaih i thong ah an khumh. Siseh Bawi Jesuh nih misual a kawl i a hmuhmi cu a sual a ngaihchih, a thilrit a chan, zungzal nunnak ro a pek. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak, vialte ngaihthiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭangmi, a min aa dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Hringtu nupa u le nau nih hlawtmi unau nan um maw? Bawipa dawtnak nih an. kan cam lai. Fapa ngaihchun hmanh ui lo tein a kan pe siangtu kan Pathian na min thianghlim hi zungzal thangṭhat um ko seh. Bawipa kan Pathian tuzan caan zong a thar in nangmah thangṭhat kho ding le na bia cawng kho ding in kan nunnak lam na kan hruai caah Bawipa na sin a lawm bia kan chim in na min thianghlim kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian a zultu sin an i ti bantukin atu cu hi biatak hi nan hngalh cang i nan tuah taktak ahcun zeitluk in deng nan vai lawmh lai tiah na ti bantukin na fanu nih Bawipa kan cawnpiakmi na biatak hi a tuah taktak tu kan si cang lai caah sin lawmh bia ka chim. Bawipa kan Pathian ka pa kan biatak cu kan sin na thlah cang i Bawipa tu thawk cun na fale vialte nih na hmaika biakamnak kan tuah cang bantukin Bawipa pek lei ah lawmhnak um zia zong hi Bawipa thar in kan theih cang i kan nunnak hrimhrim a tak in kan langhter i kan zulh i kan tuah taktak nak lai nang nih kan cawnpiak law hi chawlava kan in pek mi te zong hi a sung a thiang kan cohlan piak law nang nih karhter hram ko. Kan nunnak kan sining kan zeizong vialte na kut thiang chung abin kan Bawipa Jesuh min in sin ah thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuzan zong caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat siseh, nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Nak ding caah nangmah kan duh bik timi hla ka rak sak lai. Kan nunnak caah a herhmi thluachuah phunkip na ka pe. Sihmanhsehlaw thluachuah nakin petu Bawipa kan duh deuh. Jesuh ngei ṭung loin mirum mi hna an nun ka zoh ah ka ṭih tuk ee maw ka Bawipa, kei cu nangmah kan duh bik. Vawlei ah lawmhnak tling a ngeitu hi sui le ngun in a rummi an si lo. Thlarau thianghlim nun a ngeitu hna i an i lawmhnak cu chaw in cawk khawh lomi vanlawmnak a ngeitu cu an si. Inn le lo ṭha zong na kan pek, chun le zan ah i dornak siseh, inn le lo ṭha nakin petu Bawipa kan duh deuh. Jesuh tel lo inn le lo ṭha cu hell hmete an hluan ee. Ka ṭih tuk ee maw ka Bawipa, kei cu nangmah kan duh bik. Vawlei ah lawmhnak ding a ngeitu hi sui le ngun in a rummi an si lo. Thlarau thianghlim nun a ngeitu hna i an i lawmhnak cu chaw in cawk khawh lomi vanlawmnak a ngeitu cu an si. Ihkhun ṭha ṭha le puan vorh ṭha tampi zong na kan pek ko. Sihmanhsehlaw cu hna nakin petu Bawipa kan duh deuh. Jesuh ngei lo Ihkhun ṭha le puan vorh ṭha tang i zong ah merem kho lo maw ka Bawipa kei cu nangmah kan duh bik. Vawlei ah lawmhnak tling a ngeitu hi sui le ngun in a rummi an si lo. Thlarau thianghlim nun a ngeitu hna hi an i lawmhnak cu chaw in cawk khawh lomi vanlawmnak a ngeitu cu an si. Van le vawlei zeizong vialte nakin nang kan ngeih ahcun ka hna a ngam ka lung ai lawm ro lakah ro sung Jesuh ka damnak le nunnak na si ka fimnak le ka thiamnak ka thianghlimnak le duhnunnak ka Bawipa Jesuh na si. Vawlei ah lawmhnak tling a ngeitu hi sui le ngun in a rummi an si lo. Thlarau thianghlim nun a ngeitu hna hi an i lawmhnak cu chaw in cawk khawh lomi vanlawmnak a ngeitu cu an si. Thlarau thianghlim nun a ngeitu hna hi an i lawmhnak cu chaw in cawk khawh lomi vanlawmnak a ngeitu cu an si. Amen. Kan pek piak seh. Atu zan cu ka thinlung ah hla fung khat te a um i fung hnih ka rak sak lai i mah hlan te ahcun van chim Pathian ṭhatnak Pathian nih ka nun ah a ka tuah piakmi te kha Pathian ṭhatnak te kha van chim ta ka duh. Keimah Pathian nih ka nun ah khi khuaruahhar thil a ka tuah piakmi tette khan ding khi tampi um ko nain ka ralchia tuk le. Hi tluk in Pathian nih a ka dawt ko natein Pathian nih a ka tuahpiakmi thil ṭha tampi hi mi hmai ah ka chim ngam bal lo. Ka zawt caan zong a Bawipa damnak na ka pek ahcun hi na ka tuahpiakmi thil hi ka hmurka hrimhrim in la lawng si loin mi hmai hrimhrim ah ka chim ka phuan lai ka ti lengmang. Bawipa nih damnak a ka pek lengmang. Ka tonmi piahtana vialte zong hi Bawipa nih a ka tei piak lengmang ko natein zeitik hmanh ah a caan a phak tikah ka chim ngam bal lo. Mah ruangah ka nun ah harsatnak ka ton ṭhanmi thil tampi a um. Pathian nih a ka tuahpiakmi a ka rak phak hlan te ah a pakhat te nan sinah Pathian ṭhatnak chim ka duhmi cu hika ka rak phak hlan ah khan Rangoon ka um lio ah khan kai check up i na nau inn ah a bomi a um an ka ti, arti pum ti hi si an ka ti i maka operation nei tuah lo ahcun kum khat chungah operation nei tuah lo ahcun a ṭhang a ṭhang lai maka kha ṭihnung ngai si an ka ti le Rangoon ah khan ahohmanh keimah lawng ka si tikah khan hohmanh sizung ah umpitu ding le kha ka nei fawn lo. Mah pinah hi ka rak rat kha interview la ka lut cang. Operation i tuah ah khan cun thlakhat thla hrawng te kha um ta kha hau ding si. Operation i tuah chungah visa rak ka pe hna sa ka kal kho la lo ti ka ka phang fawn. Ka lungre kha a thei ngai ma kha khan a leng se khan ah khan kai piah mi si. Ma hnu ah khan medical check up kha kai tuah ṭhan le anmah US se khan zong nih khan ka nau inn kha an vei an ka zoh ṭhan i makhan a bo ko an ka ti le operation hi na duh cun tuah colh khawh si na duh lo cun US zong ah tuah khawh si nai tuah lo ahcun khi nau nau na pawi duh tik zong ah khan pakhat khat nau rawhnak zong khi a chuak kho mi si ka ti ka lungre khi thei ngai le Pathian sinah thlun thla ka cam Bawipa na ka damter ahcun khuaruahhar in hi na ka tuah pek mi thil khuaruahhar hi ka hmurka hrimhrim in mi mi hmai ah tette ka khan lai ka ti na tein ka rak phak ah hin zarhte zan pumh hi ka biakinn zarhte zan pumh zong ah hin minung tlawmte kan si ko ka khang la ka ti zong ah hin a caan a phak bang ka tha bak a ka thirh le ka chim ngam bal lo. Nain tuzan cu ka thinlung ah a um tuk i Bawipa nih hika hmun ka rak phak tikah nau ka van cuang Bawipa nih kan zaangfai ka phak le cangka tein Bawipa nih nau a kan pek i mah tikah khan ultrasound kan i zeih hmasa bik ah khan a zeidah lawh te hnga ka ti ka thinphang tuk natein Bawipa nih a rak ka lak piak i ka kai zumh lo. Le ultrasound kan zeih tu kha ka hal hna zia ka nau inn ah khan voi hnih voi thum tiang ultrasound Rangoon ah an kan zeih a bo mi um ko an ka ti le nan hmu lo maw ka ti le zeihmanh a bo mi um lo e an ti Bawipa nih a ka lak piak hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah mah ka ton lio ah cun mah kan nau inn a bo an ka ti lio cun Bawipa hi ka tonmi thil hi zawtnak na ka pekmi hi na ka dawt ruangah a si ti cu a har tuk a si natein atu hnu ka van ruah tikah hin mah ka rak tonmi vialte zong kha Bawipa nih a ka dawtnak lang a langhter a duh ruangah a si timi kha fiang tein ka van theih ṭhan i cucaah tuzan ah hin kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si timi hla te khan thazaang van la ṭi ṭhan hna usih ti ka duhmi si. Dawtnak vialte lak ah a cungnung dawtnak kan Pathian Jesuh Khrih dawtnak a si. Dawt lo caan a ngei lo, philhmi caan ngei lo, kan ṭhat lo caan zong ah danglam lo dawtnak, kan philh lio caan zong ah philh kho lo dawtnak. Zei khi hen ka tahchunh hnga lei le van thil dihlak ah tahchunh awk thil um lo Bawipa i dawtnak kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Zawtnak kan ton zong hi a dawtnak a si. Fahnak kan in zong hi a dawtnak a si. Zawt le fahnak chung in a aw theihtertu amah ah zeizong te ngeitu kan si zia kan hmuh fian khawhnak hnga khuakhan thiam Bawipa. Zei khi hen ka tahchunh hnga lei le van thil dihlak ah tahchunh awk thil um lo Bawipa i dawtnak kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Sunghnak kan ton zong hi a dawtnak a si. Zatlak kan ton zong hi a dawtnak a si. Sung le zatlaknak in kan rumnak Bawipa amah ah zeizong te ngeitu kan si zia kan hmuh fiang khawhnak hnga khuakhan thiam Bawipa. Zei khi hen ka tahchunh hnga lei le van thil dihlak ah tahchunh awk thil um lo Bawipa i dawtnak kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Rawlṭam kan ton zong hi a dawtnak a si. Tihal kan ton zong hi a dawtnak a si. Egypt ram i mangṭam Joseph min thannak rawlṭam le tihalnak le mangṭam zong hi Jesuh min thannak le sunparnak a si. Zei khi hen ka tahchunh hnga lei le van thil dihlak ah tahchunh awk thil um lo Bawipa i dawtnak kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. Tuzan a zan thumnak tiang caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa ṭha tuk hringhran nili zan in Bawipa nih kan revival program zong a kan thawkpiak i nilini zan in siseh ningani chun zan in siseh nihin niruk ni chun zan tuzan cu minung lei in cun a dongh zan si sinan thaizing chun a tang rih i thaizing chun zong zaangfahnak tein rak chuak kho rih u law ti kha Jesuh min kan sawm hna. I tutan ah Bawipa nih a kan zaangfah i peknak kong nan sinah Bawipa nih innka kaupi a kan onpiak i thawngṭha kan chim tette kan khan i nizan ah Bawipa nih a herh a ti caah a si lai. Thawhlawm kholh a si hnuah Bawipa nih na chimmi kan chimtermi thawngṭha hi a tak in tuzan ah an langhter a hau. Cucaah cun thawhlawm khawl ṭhan u tiah na chimh hna lai a ka ti i nizan ah hi pulpit cung i caan kan hman hnuah thawhlawm kholhnak kan rak ngei ṭhan. I khuaruahhar thil nannih ca zong khuaruahhar a si lai tiah ka ruah i keimah ca zong khuaruahhar thil ngaingai simi cu nizan ah pumh a dih ah khan kan pa le thawhlawm a relmi nih thawhlawm ah ID an thlak tiah an rak chim. Le a cheu nen timi cu thawhlawm a zal i a chuahnak ah hin a ID hi a chuah chih i a thlak chih sual rua tiah a ruatmi an um. A cheu nih cun tinhmi nei in a thlak bak la ti a ruatmi an um. A cheu nih cun nizan ah thawngṭha na chim i na pastor nu kha thawhlawm pek awk a neih lo tikah thawhlawm bawm ah amah le mah thawhlawm ah ai chia na timi hi atu zan ah thawhlawm cash a nei ti bak lo i a ID kha amah le mah thawhlawm ai thlakmi a si ko lai tiah a timi nan um. Kei zong ka khuaruah a har tuk i zeidah a si ti si ahcun tuni ah amah he zong kan i tong tuzan lei ah khan a rak lut i thlacamnak khaan chung i thlacam piak ding in ai ṭan simi ah khan a rak i tel ve i a rak lut i a ka timi cu keimah cu a ka ti nizan thawhlawm bawm ah ID a thlami kha ka si tiah a ka ti. Aw a si tak tiah ka ti. Nizan kha te thawhlawm thlak ding ka nei ti lo te. Tangka fang khat hmanh ka nei ti lo i ka ID kha ka thlak a ti. Nihin chun ah lahkhah a tho i ka ID kha thongkhat in ka rak tlen tiah ti. Khuaruahhar tuk a simi cu nizan ah a thinlung in cun thongkhat kha a chiah cang. Asinain a tangka in cun a nei rih lo cucaah cu kusa a ID kha a chiahmi si. Nihin ah cu thongkhat cu a rak put i kha kupa kha zaangfahnak ten na um maw? Zaangfahnak te hmai a rak chuak ta law. Zeicahtiah kan ton bal lomi a si. Mah bantuk cu kei zong ka tong bal lo. Atu hi amah bantuk cu a voikhatnak lawng ka hmuhmi a si. E cucu a tawi fiang tein nizan ah na ID na ṭhehnak kong te cu na chim kho hnga maw? Hello kha zahan kha siama mengku nih a hlu kha kan khon ṭhan lai ti le ka pek ning kha um ti lo ka um ti lo le Pathian nih ka chawnh cu na phone kha la ka ti le ka vun la ma khun ka phone hnu ah hi velo ka ID te hna velo credit bank debit card te ka chia cu ma ka vun zoh le oh ID kha vun pek ka ti le oh Pathian nih thlak ka ti lo paisa bawm chuak ka thlak ka thlak le zeitin ka tuah la ka ti le Pathian nih tangka velo check Zanlei ka lawipa khi check ka ngahmi um le mah kha na pek te la ka ti. Pakhatnak cu zei zei thla ka tuah la ma ID ka thlak ding cu ka ti le ka thei lo zei a tuah ka thei lo. Asinain Pathian nih mah kha velo ah thaizing ah check in nai thlan te te la ti kha ka timi si mah kha ka thinlung chungah Pathian nih ka chim tikah Pathian nih ka vun chim tikah a fiang ngai a si hnga maw a si lo a si taktak hnga maw ti khi zei kan ti la a fiang tein khi ka chim le Mah kha keimah zong ka khuaruahhar ve pek zong ka nei ti lo ding kha Pathian sia ka halmi cu Pathian zeithla ka pek la ka ti le mah ID hi na pek la timi ka chimmi kha no ka ngaimi si ti a tawinak te ka chim si kai lawm. Ka lawm tuk Bawipa thluachuah pe seh na kir kho ṭhan cang ko. Kha a van chimmi kha chikkhat te ka nolh la mu thawhlawm kholh ṭhan si tikah te case ka nei ti lo ti zeihmanh mah le bawipa zeidah ka pek lai ka ti i na telephone kha la a ka ti ti ka telephone kha ka van zoh i mah cun ka ID kha bawipa nih na ID kha chia law a ka ti ti nizan zan lei a rak lawipa khan lahkhah te thohmi check a um mah kha bawipa nih thaizing ah Mah na tun lai i case thongkhat in na ID kha na tlenh lai tiah ka ti i thawhlawm kha nizan ah thongkhat a thinlung a chiah i nihin ah a tak in a rak put timi te kha kanmah zong ka ton bal lomi si ka voikhatnak ka tonmi si nan nih zong nan voikhatnak si lai tiah ka zumh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Siahcun zaangfahnak tein Samuel pakhatnak kan kau hna lai. Pakhat Samuel Pakhat Samuel dal khat caang hnihnak kha ka rel lai. Pakhat Samuel dal khat caang hnihnak kha ka rel lai. Nupi pahnih a ngei. Pakhat min cu Hannah a si i a dang pakhat min cu Peninnah a si. Cun Peninnah cu fa a ngei, sihmanhsehlaw Hannah cu fa a ngei lo. Ka lanhtak lai, caang ruknak ka rel ṭhan lai. Cun Bawipa nih a nau inn a khar caah khan amah a engtaitu nih khan amah cu a thin hunter awkah ṭhalo tein a ti hram tawn. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. I kan van relmi ah khan Hannah cu ti a va caah nupi pahnih lakah pakhat a rak si. Ka nolh ṭhan lai mu. Hannah cu a pasal caah khin nupi pahnih lakah pakhat a rak si. A va i a nupi dang pakhat a min cu Peninnah kha a si. Bawipa nih Hannah cu a nau inn a kharpiak i nau a ngei kho lo. Cu tikah cun a va i nupi dang a min Peninnah an timi nih khan Hannah cu a ti hram lengmang tiah Cathiang nih a ti. A ti hram lengmang tawn ti kha a engtaitu nih khan amah cu thinhunter awkah a a ti hram lengmang. Van zoh hmanh u, inn khat ah um ṭimi pakhat cu fa a ngei i pakhat cu fa a ngei kho lo. Fa a ngei mi nu nih khan fa a ngei kho lomi nu kha a zawmhtaih. A ti hram lengmang i a thin a hunter lengmang. Sinain Hannah thinlung hi zeitluk in dah a mak ti si ahcun hi tluk in Peninnah nih a thin hunter awkah a ti hram lengmang ko nain zeitik hmanh ah Hannah nih a let bal lo. Zeitik hmanh ah Hannah nih a lehrulh bal lo. Kha tluk in Peninnah nih a zawmhtaih, a ti hram, a thin hun ding in a ti lengmang ko nain zeitik hmanh ah Hannah nih cun Peninnah kha a let lo. Zeidah a tuah timi kha caang riatnak in caang kuanak in kan zohṭi hna lai. Sorry, caang kuanak tu kha kan zohṭi hna lai. Cun Shiloh i an ei an din dih khan Hannah cu a tho. Cun tlangbawi Eli cu Bawipa biaknak inn innka tung pawng i ṭhutnak ah khan a ṭhu. Ka nolh ṭhan lai. Cun Shiloh i an ei an din dih khan Hannah cu a tho. Cun tlangbawi Eli cu Bawipa biaknak inn innka tung pawng i ṭhutnak ah khan a ṭhu tiah a ti. I Hannah cu khatluk in a dirhmun kha zeitluk in a har ti si ahcun a pawngkam i a ummi nu nih a thin hunter dingah a ti hram lengmang. Kum khat hnu kum khat in a ti. Chikkhat te lawng a ti hrammi khi si lo mu. Kum khat hnu kum khat in a ti hram lengmang. Asinain Hannah nih cun Peninnah kha let loin lehrul loin Bawipa sin tu ah rat kha ai thim. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A dirhmun kongkau ah khan a tonmi kongkau ah khan Bawipa sin rat tu kha a rak i thim i Bawipa sin tu ah khan a rak ra. Biakinn inn ka tung pawng ah khan a ṭhu tiah ti. Tlangbawi Eli cu cun ti Hannah cu a lungre a thei ngaingai i Bawipa sinah thla a cam i lunghno ngai tein a ṭap. Cun biatiamnak a tuah i Maw ralkapbu Bawipa, na salnu intuarnak hi na ka hmuhpiak i na ka cinken i na salnu kha na philh lo i na salnu hi fapa na ka pek ahcun a nun chung vialte amah cu Bawipa sinah ka pek lai i lu-ei nam nih a lu kha a tawng lai lo tiah a ti. Hika zawn ah caang kuanak ah kan hmuh khawhmi cu cun a ti si lo i an ei an din dih khan ti Hannah cu a tho colh ti an ei an din dih khan Hannah cu a tho i ti Cun tlangbawi Eli cu Bawipa biaknak innka innka tung pawng ṭhutnak khan a ṭhu ti. Cun Hannah cu a lungre a thei ngaingai i Bawipa sinah thla a cam i lunghno ngai in a ṭap ee tiah a ti. Hannah cu rawl a ei ko, a ding ko, a ei ko nain cu rawl thawthaw a ei ko nain a ding ko nain cu a ei a dinmi nih khan diriamhnak taktak a pe kho ti lo. A thinlung kha diriamhnak taktak a pe kho lo. A ei a din ko nain cu a ei a dinmi nih cun a di a riamhter kho ti lo. Cu tikah Hannah nih ai fianmi cu Bawipa lawnglawng nih hin ka nunnak di hi a riamhter khawh ti kha ai fiang. Amen. A din a eimi nih khan a nun kha a di a riamhter kho ti lo. Cucaah cun pei si lo i an ei an din dih hnu ahcun Hannah cu a tho ti. A ruang cu a din a ei dih hnu zong a di a riam ti lo. Cucaah cun a tho i ti Bawipa sin tu ah khan biakinn tu ah a rak ra tiah ti. Cu tikah Hannah nih ai fianmi cu ka din eimi nih hin ka di a ka riamhter kho lo ti ka hngalh i Bawipa lawnglawng nih hin ka nunnak di hi a riamhter khawh ti kha fiang tein a hngalh. Cu tikah cun Hannah cu Bawipa sinah khan a rak ra i Bawipa hmaiah a mitthli a tla tiah ti kha zohhmanh u. Hannah cu a lungre a thei ngaingai ti Bawipa sinah thla a cam i ti lunghno ngai in a ṭap. Bawipa sinah thla a cam i lunghno ngai in a ṭap ti Hannah cu a mitthli a tla. Khuaruahhar tuk simi cu Hannah mitthli cu bia bantuk a rak si. Mitthli kha a Hannah mitthli cu bia bantuk a rak si i cu cu Bawipa nih a relpiak khawh dih a mak khawh ning cu kha ka nolh ṭhan lai. Hi lio caan ah Hannah cu thla a cam i lunghno ngai tein a ṭap ti. Cu a mitthli a tlami bak cu Bawipa nih bia bantukin a relpiak khawh dih a ti. Kha kan zoh ṭi rih hna lai. Cun a ti, biatiamnak a tuah i a timi cu, Maw ralkapbu bawipa, na salnu intuarnak hi na ka hmuhpiak i na ka cinken i ti, na salnu hi na ka philh lo i na salnu hi fapa na ka pek ahcun a nun chung vialte amah cu Bawipa sinah ka pek lai i lu ei nam nih a lu kha a tawng lai lo tiah ti. Khattelei kan chim si ahcun Bawipa ka ningzahnak hupnak ding ca hin fa hi rak ka pe, fapa rak ka pe ti. Ka ningzahnak hupnak ding caah hin fapa rak ka pe law cucu na ka pekmi fa cu nangmah kan pek ṭhan lai a ti. Hannah thla cammi tawk hmanh u amah ca hmanh ah thla cam lo dakaw Bawipa pek ṭhan dingah thla a cam. Bawipa kei cu a pawitu lawng ka si la. Hi fapa te hi ka ningzahnak huhphenhnak ding caah hin rak ka pe law cu fapa cu nangmah kan pek ṭhan lai. A nun chung vialte nangmah kan pek ṭhan lai ti. Bawipa sin i a halmi hi amah ca lawng hmanh ah si loin Bawipa pek ṭhan dingah a hal. Bawipa hmai i thla a cam lengmang lio ahcun ti Eli nih a kaa kha a rak i chingchiah ti Hannah nih cun ti a lung chungin a chim ti a hmur lawng kha an cang i a aw cu theih a si lo ti. Ka ruatmi cu Hannah nih cun ti a lung chungin a chim ti cu mu. A lung chung i a chim ti a hmur lawng kha a si lai cu. A hmur lawng kha a cang i ti a aw cu theih a si lo tiah ti. Ka ruahmi cu Hannah nih hin aw thangpi in a rak cam cang lai i atu i hi cu a aw hmanh chuah ding a ngeih ti lo tiang khi si cang lai. Ka chimmi nan fiang maw? Thinlung dihlak kekkuai dihlak in Bawipa hmai ah ai buk dih cang caah khan a aw chuah ding hmanh hi a va nei ti lo si men lai. Zeicahtiah Baibal nih a aw kha theih a si ti lo ti. A hmur lawng a cang cang ti. Aw chuah ding tiang a neih lo tiang thlah cam cang si lai cu. Cucaah ti tlangbawi Eli nih khan zuri nu ah a rel. Zuri nu ah a rel. A fiang tuk. A thinlung dihlak Bawipa hmaika a bungh dih cikcek tikah thinlung kekkuai in thla a cam tik i a aw chuah ding hmanh a va neih lo tiah ka cun tlangbawi Eli nih cun a rimi nu ah a rel cang. Cun Eli nih amah cu a thawh i, Zei can dah na rit lai? Zei can dah na rit lai? Na zu cu chia cang ngat a ti. Hika zawn ah hin Eli hi Bawipa tlangbawi a si ko nain a rak hmu kho ve lo. Thinlung kekkuai in thla a. a cammi nu cu aw chuah ding hmanh nei lo tiang in a hmur lawng a cawlcangmi nu thinlung kekkuai in aw hmanh chuah ding nei lo tiang in thla a cammi nu bak cu tlangbawi Eli nih zuri nu ah a rel sual. Cucaah na zu cu chia cang ngat. Zeican dah na rit lai? Na zu cu chia cang ngat a ti. A fak ngai dawkaw. Kan pa le a thli tein zu an din ko mi hmanh an nupi le nih zut rim na nam e an ti le dai ko. Ya ka din lai an ti. An din ko mi hmanh khi zurim te na nam an ti hmanh ah a tlok bak in an tlok. Ding lo chinchin hna selaw a thok hmanh an thok hna lai. Tlawmpal te din ko mi bak kha a nam mi na lo e van ti bak an thinhan khawh ning. Ka ruahmi cu hei ding chin hei ding lo chinchin hna sehlaw khi lio caan hei ti hna sehlaw zeitik hin dah an leh hna hnga ka ti. Cu tluk i mi lungrethei nu, zomhtaihmi nu, ti hram lengmang mi nu, a lungfak seh tiin heh tiah ti hram lengmang mi nu, a va sin hmanh ah phuang ngam lo, phunzai ngam lo in Bawipa sinah a ra i a thinlung dihlak a rak bungmi nu bak tlangbawi Eli nih zuri nu ah a ruah bak ko. Zeitiang dah na rit lai? Na zu cu chia cang ngat te. Hi ka zawn ah hin biakinn ah rak ra law zan khuadei te khi na thinlung kekkuai in thla rak cam law aw chuah ding hmanh na neih lo thazaang hmanh na neih lo hi ti na zau lio ah khin na pastor hi rak ra seh law ziah na rit ko ya zu cu na rit ko tiah in ti seh law zeitindah na leh hnga? Zeitindah na leh hnga? Sihmanhsehlaw Hannah nih a leh i a si lo, a leh dan hi zoh hmanh u. A si lo, ka bawipa, lungrethei ngaingai in a ummi nu ka si. Ka si lo ka bawipa ti. Tlangbawi Eli bak kha a si lo ka bawipa. Lungrethei ngaingai in a ummi nu ka si. Mitsur hang siseh, zu siseh ka ding lo. Sihmanhsehlaw a ti, Bawipa hmaiah ka lungthin ka bungh a si. Mitsur hang siseh, zu siseh ka ding lo ee. Mi lungre a thei ngaingai mi nu ka si. Bawipa hmai ah ka thinlung dihlak he ka bungh a si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A lung a fak lo. Tlangbawi Eli nih a hmuh ning ai palh bak. Khat tluk in a thinlung a bungh lio ah zuri nu a rel nain a lung a fak lo. A thin zong a hung lo. Zeitluk in dah Hannah thinlung he ai dawh. Zeitluk in dah Hannah thinlung he a nen. Hannah hi a thil a rit tuk dakaw. Mi lungre thei ngaingai mi nu ka si ti kha a lungre a thei tuk na a thinlung a nem tuk. Amen. Hannah cu a lungre a thei tuk na a thinlung a nem tuk. Ka nolh la mu. Hannah cu a lungre a thei tuk na a thinlung a nem tuk. Khuaruahhar tuk si. Lungre theih si thinlung hah cu zeitin Bawipa nih rian ṭuan khawh lai. Kan lungre a theih, kan lung a hah ahcun zeitindah Bawipa nih rian ṭuan khawh lai. Hannah cu a lungre a thei tuk nain a thinlung a nem tuk. Na salnu hi ti nu ṭhalo ah ka rel hlah. Zeitintiah ka lungretheihnak le ka ngaihchiatnak pei ka chim lengmangmi hi a si cu tiah a ti. Hannah nih cun amah a zawmhtaihtu, a nehsawhtu Peninnah kha a let lo. Ka kha hmanh a let lo. A va sin zongah na nupi pakhat nih matihin a ka ti hi na zoh sawh la maw a ti lo. A va Elkanah sin zongah a phunzai lo. A lungretheihnak tu kha Bawipa inn ah a rak ra i Bawipa tu kha a rak chim. Cucaah cun pei Bawipa nih Hannah mitthli cu bia in a relpiak i a theihpiak cu zoh u sih zaangfahnak tein Salm 38 kau ta u sih. Salm 38 caang kuanak. Salm 38 caang kuanak. Bawipa ka duhmi cu na hngalh. Ka hramnak vialte cu na theih dih. Salm 38 caang kuanak. Bawipa ka duhmi cu na hngalh. Ka hramnak vialte cu na theih dih ti zoh hmanh u. Bawipa ka duhnak cu na hngalh ti ka hramnak vialte kha na theih ti cucaah cun Hannah mitthli cu bia bantuk a si i Bawipa nih a relpiak khawh dih. Nihin ah hin thlacam thiam a hau lo amen. Biachim thiam a hau lo, thlacam thiam a hau lo. Ra na thinlung dihlak kha Bawipa bung law na mitthli te kha Bawipa nih cun zeidah na chim duh timi kha bia bantuk in an relpiak khawh dih. Amen. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ya thlacam thiam nei tim, ya biachim thiam nei tim. A ho ṭung lo. Kan pa nih cu kan duhmi a hngalh. Kan hramnak vialte hi a kan hmuhpiak, a kan theihpiak. Hannah thlacammi te kha zoh tuah u. Bia tampi a chim ṭung lo ee. A thinlung dihlak kha Bawipa sinah a bung i mitthli kekkuai in a ṭap. Cu a mitthli cu Bawipa nih bia bantukin a relpiak khawh. Atu i Salm 38 caang kua ka relmi nih a langhtermi cu Bawipa nih hin kan mitthli holh hi a hngal. Mitthli hi a holh dawkaw. Kan mitthli bia a chim dawkaw. Kan thinlung kan ṭah ai hramnak hi Bawipa nih a kan theihpiak tuk ko. Kan hmurka in kan chim ngam lomi, kan chim khawh lomi, kan thinlung in kan tuarmi vialte, kan thinlung in kan hram ainak vialte hi Bawipa nih cu a kan theihpiak dih. Zei ruangah a kan sertu a si caah a si. Amen. A kan sertu a si caah kan thinlung in kan hmurka in kan chuah ngam lomi tiang khin Bawipa nih cun a rak kan hmuhpiak dih, a rak kan hngalhpiak dih. Zei ruangah a kan sertu a si caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. An sertu nih cun an hngalh tuk. Na thinlung ah zeidah um ti a hngalh tuk. Na mitthli a tlak tikah zei bantuk mitthli dah a si ti hi an hngalhpiak. Cucaah cun kan re a theih tikah, kan thil a rih tikah kan pawngkam chim an hau lo. Bawipa inn tu ah ra hna usih law Pathian hmai ah hin kan thilrit hi rak chan hna usih. Re a thei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u. Dinhnak kan pek hna lai ti. Bawipa nih bia kan kamh. Cu tikah a thlacamnak cu Bawipa nih a lat ma lat lo zoh tuah usih. Hannah thlacamnak kha Bawipa nih a lat ma lat lo. Samuel pakhatnak del khat caang 17 ka rel lai. Cun Eli nih a leh i, Dai tein va kal ko. Israel mi Pathian nih amah na halmi cu in pe ko seh tiah a ti. Caang 18. Cun anih nih na salnu nih na mit ah duhdawtnak hmu ko seh tiah a ti. Cun minu cu a kal i rawl kha a ei i ngaihchia mithmai a pu ti lo. Hannah thlacamnak cu Bawipa nih a leh bak. Bawipa nih tlangbawi Eli hmangin a leh. Eli nih a leh i a ti, dai tein va kal ko. Israel mi Pathian nih na halmi cu in pe ko seh. Israel mi Pathian nih Hannah, na halmi kha in pe ko seh. Dai tein va kal. Na thlacamnak kha Bawipa nih in let ko seh a ti. Cun Hannah nih na salnu nih na mit ah duhdawtnak hmu ko seh. Na salnu nih na mit ah duhdawtnak hmu ko seh tiah a ti. Cun ti minu cu a kal i ti rawl a ul ti lo Bawipa nih a thlacamnak a leh cang caah khan rawl a ul ti lo. Rawl kha ei i ti ngaihchia mithmai a pu ti lo tiah a ti. Zei ruang ah dah ngaihchia mithmai a pu ti lo Bawipa nih a leh cang cu. A thlacamnak kong kau ah khan Bawipa nih tlangbawi Eli hmang in a leh cang caah khan ngaihchia mithmai a pu ti lo. A mak tuk. Bawipa nih a thlacamnak kha bia in a leh hmasa. Mithmuh in a let rih lo kha mu. Fa cu a hmu rih lo kha mu. Bawipa sinah thla a cammi kha Bawipa nih mit in hmuh ding in cun a let rih lo nain a bia in a leh. A bia a rang hmasa. Sihmanhsehlaw Hannah nih cun Bawipa bia kha a tling hrimhrim lai ti kha a zumh. A mit in thlacamnak lehnak cu a mit cun a hmu rih lo, bia lawng in a ra rih. A mit in a hmu rih lo nain cu bia cu a tling lai ti kha a zumh caah fek tein ai tlaih. Kha. Hi ka zawn ah hin khuaruahhar tuk simi cu Hannah nih cun tlangbawi Eli nih a chimmi biate kha a thinlung dihlak in ai lak i Hannah nih cun cu bia cu zumhnak in ai tlaih. Cucu zeidah a si? Israel mi Pathian nih na halmi cu in pe ko seh timi te kha zumhnak in ai lak i a thinlung chungah fek tein cu bia cu ai tlaih. Bawipa biakamnak kha ai bochan. Bawipa nih zeizong vialte hi a ṭhatter lai ti kha a zumh bak. Cu tikah fa cu a mit in a hmu rih lo nain cu bia nih cun Hannah cu lunglawmhnak in a khahter tiah a ti. Kha a si cun Samuel pakhatnak dal khat cang 19 kha rel ṭhan u sih. Samuel pakhatnak dal khat cang 19. Zingka tein an tho i Bawipa cu an biak i Ramah khua i an inn ah khan an tlung. Cun Elkanah nih a nupi Hannah kha a hngalh i Bawipa nih amah kha a philh lo. Cun a caan a tlin tikah Hannah cu fa a pawi i fapa a hrin. Amah cu Bawipa sinin ka halmi a si tiin a min ah Samuel a sa. Bawipa min thangṭhat si ko seh. I Bible nih cun a thlacam tlangbawi Eli nih a leh in thlakhat maw thlahnih maw a kum maw ti kha a caan kha Bible nih a ṭih cian a chim lo. Cucaah cun zeitik ah dah nau pawi timi cu zei can dah a rauh timi cu Bible nih a chim lo caah khan kan thei kho lo. Asinain Hannah cu Bawipa bia in thazaang a la i cu Bawipa bia nih cun intuar khawhnak kha a pek. Cu tikah Bawipa nih a tak in cu a bia cu a tlinter timi kha tunai kan van relmi ah khan kan hmuh khawh. Zeicahtiah Bawipa nih amah cu a philh lo tiah ti khuaruahhar tuk si. Elkanah nih a nupi Hannah kha a hngalh i ti Bawipa nih amah kha a philh lo ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeitindah thinlung kekkuai in Bawipa hmai thla a cami cu Bawipa nih cu a philh khawh hna hnga? Thla na cammi vialte hi Bawipa nih pakhat hmanh a philh lo. Amen. Thla kan cammi vialte hi pakhat hmanh an vaivuan lai lo. Hallelujah. A caan a zat tikah dawh tuk in a la 30, a la 60, a la 100 in kan zun te lai. A lo tlau lo. Kan mitthli hi a lo tlau lo. Kan kehkuaimi hi a lo tlau lo. Kan nun kan i pekmi hi an lo tlau lai lo. Bawipa nih a philh lai lo. Mi thla ka campiak tik hna khin ka campiakmi nih cun an ka philh lengmang. Sinain Bawipa nih a ka philh lo ti cu ka hngalh. Cucaah Hannah kha Bawipa nih a philh lo. Thla a rak cammi kha Bawipa nih a philh lo. Nihin ni ah thinlung kekkuai in Bawipa sinah thla kan cam i zeitindah kan pa nih cu a kan philhpiak khawh lai? Kanmah caan tu ah si loin amah caan ah a tlinter hrimhrim ko lai. Cun a caan a tin tikah Hannah cu fa a pawi i ti fapa a hrin ti fapa kha a rak halmi si cu mu fapa a hrin i ti amah cu Bawipa sinin ka halmi a si tiah a min ah Samuel a sak ti Samuel ti a sullam cu zeidah a si ti ahcun Bawipa sinin ka halmi a si tinak si. Ka nolh ṭhan la mu. Samuel ti a sullam cu amah cu Bawipa sinin ka halmi a si ti a mak tuk. Samuel min sullam hrimhrim hi a mak tuk. Amah cu ti Bawipa sinin ka halmi a si ti kha a mak tuk. Zomhtaihmi nu, sersetmi nu, ti hram lengmang mi nu cu Bawipa hmai ah a rat tikah a kehkuai tikah cun Bawipa nih Samuel a pek i Samuel cu mi sawsawh si lo fa sawhsawh si lo Samuel cu prophet a si. Bawipa nih fapa a pekmi kha fapa sawhsawh si lo prophet a si lawng hmanh si loin Samuel cu Israel mi a donghnak cem i biaceihtu zong a si chih fawn. Thlacamnak in hmuhmi hi a sawsawh a si bal lo. Amen. Thinlung kekkuai in thla kan cammi kan hmuhmi theipar cu a sawsawh an si bal lo. Fa sawhsawh a si lo ee. Samuel cu fa sawhsawh si lo ee. Pathian prophet a si lawng hmanh si loin Israel mi biaceihtu si i amah pin khin biaceihtu an um ti lo. Amah khi Israel mi a donghnak biaceihtu si. Zeitluk in dah Hannah nih Bawipa bia kha fek tein ai tlaih tikah cun Bawipa caan a phak tikah cun zeizong vialte hi ai dawh dih timi kha kan hmuh khawh. Kha a si ahcun caang 20 le caang 7 in caang 20 le caang 8 ka rel lai. Zaangfahnak tein caang 20 le caang 7 in caang 20 le caang 8 ka rel lai. Hi ngakchia caah hin thla kha ka rak cam. Cun Bawipa nih ka halnak kha a ka pek. Cucaah Bawipa kha amah cu ka hlenh cang. A nun chung vialte amah cu Bawipa sinah hlenh a si tiah a ti. Cun khika ah Bawipa kha an bia ti. Mah te cu ka van nolh ṭhan lai mu zaangfahnak tein. Samuel pakhatnak dal khat caang 20 le caang 7 in caang 20 le caang 8. Hi ngakchia caah hin thla kha ka rak cam ti. Cun Bawipa nih ka halnak kha a ka pek ti. Cucaah ti Bawipa kha amah cu ka hlenh cang ti. A nun chung vialte amah cu Bawipa sinah hlenh a si tiah ti. Cun khi ka ah Bawipa kha an biak tiah ti. A mak ka ti tukmi cu hika zawn ah hin Hannah nih thla a rak cammi hi ai chingchiah ti fiang tuk. Bawipa sinah thla a rak cammi Hannah nih ai chingchiah ti fiang tuk. Biakamnak a rak tuahmi kha a philh lo. Biakamnak dawh a rak tuah kha aw. Zeitindah ti? Maw ralkap bu Bawipa ti, na salnu in tuarnak hi na ka hmuhpiak i na ka cinken i na salnu hi na philh lo i na salnu hi fapa na ka pek ahcun a ti. A nun chung vialte amah cu Bawipa sinah ka pek lai i lu einam nih a lu kha a tawng lai lo tiah a ti. Bawipa, fapa na ka pek ahcun nangmah hi a nun chung vialte kan pek ṭhan lai tiah bia a rak i kam. Cu bia a rak i kam i thla a rak cami cu Hannah nih a philh lo. Cu tikah cu bia ai kam bantuk te cun Bawipa sinah a rak ra i a biakam bantuk tein Samuel cu a rak pek ṭhan. Zohhmanh u, hei tuak u law, caan saupi fa ngei kho lomi a rak si. Thinlung kekkuai in thla a cam i Bawipa nih fa a pek. sau hmanh an um ṭi lo. Tuak hmanh u. Nu le pa hna, fale he um ṭi hi nan duh ko lo maw? Ka nu le pa zaangfahnak tein rak ka let tuah u. Nan duh ko lo maw? Na fa he um ṭi cu na duh tuk dingmi si ko. Hannah nih teh a duh ve hnga lo maw? Hannah nih teh a duh ve hnga lo maw? Sinain Hannah nih ei fianmi cu hi Samuel hi Bawipa nih a ka pek ti ai fiang tuk. Bawipa nih a ka pek ca hin Bawipa hi ka pek ṭhan awk a si ti hi ai fiang tuk. Bawipa sin pek dingah khan ai ready tuk hringhran. Bawipa sinah Samuel pek ding kha Hannah nih ai buaipi nai sai lo. Siang taktak in Bawipa nih a ka pek bantuk tein ka fapa hi siang taktak in Bawipa ka pek ve lai a ti. Cu ngakchia te bak cu Bawipa sinah a rak ratpi i tlangbawi Eli sinah a fapa te cu a rak pekchanh. Pathian sinin a rami cu amah sinah a kal ṭhan ding a si timi kha Hannah nih cu ai fiang tuk. Ka nolh ṭhan lai mu. Bawipa sinin a rami cu Bawipa sinah a kir ṭhan dingmi a si ti ai fiang tuk. Cucaah cun siang loin a um lo. Khatluk in a pakhatnak ah a hrinmi a fater, a fapa a fater bak kha Bawipa kha a pek ṭhan siang ko. Cu pek ding ahcun zeihmanh ai buaipi lo i cu pek ding ahcun siang ngai in ai ready tuk. Cucaah cun zeitluk in dah Hannah hi zumhnak ah zohchunh awk tlak a si. Zeitluk in dah Hannah nunnak hi cawn awk a tlak. Nihin ah minung tampi cu bia kan i kam cio cu. Thla kan cammi ah khin bia kan i kam i a tampi. Tunai ah kan singkar zong nih ti ko lo mei. Bawipa na ka damter ahcun tette ka khan lai ka ti nain ka rak khang bal lo a ti kha mu. Tuzan ah cun ka khan ti kha. Kan tampi lai. Bawipa lahkhah hong ka keih law cheuhra cheukhat tam deuh kan pek la kan, kan ti. Outri tam deuh hong ka ṭuanter law mission ka thlah hna la kan ti. Rian ṭha deuh hong ka pe law Bawipa na rian ṭuannak caah ka hman la tiah bia kan i kam i thla kan cam. Bawipa nih kan thlacam a kan leh cu zei ruangah a rian ṭuannak caah na hal cu teh. Amah caah na hal caah an pek bak. An pek nain na kut cung i a phak taktak ti ahcun siang tein Hannah bantuk na pe duh nai sai lo. Ka chim lengmang i ka chim ko rih lai. Kan upa pakhat nih a rak chimmi cu siang ka kai i tanghra awn ka duh tuk i Bawipa tanghra na ka awnter bak ahcun kan cawpi thawhlawm ah kan pek la tiah bia kai kam ti. Thla ka cam ti Bawipa tanghra awn ka duh tuk i na ka awnter ahcun kan cawpi thawhlawm ah kan pek la ka ti ti. Tanghra cu Bawipa nih a ka awnter taktak ti. Kan cawpi pek ding cu si cang i thawhlawm ah ka nu ka chim i a siang lo ti. A donghnak kan cawpi cu amah thih tein a thi ti. Nihin ah hin bia kan i kam. Bawipa, zarhpini te hi cu nangmah thangṭhat kan duh. Zarhpini rian ṭuan lo ding in off day mu zarhpini rian ṭuan lomi rian rak kan pe tiah thla kan cam. Bawipa na kan pek taktak. Asinain zarhkhat zarh hnih cu kan i pum nain a zarh thumnak a zarh linak ahcun hmuh khawh kan si ti lo. Voi zeizah dah Bawipa sinah biakamnak kan tuah? Mihin na ka tuah piak cu mihi kan pek la tiah kan ti. Bawipa nih a kan tuahpiak i pek caan a van cu taktak tikah kan siang naisai lo. Kan siang naisai lo. Bawipa ka business hi rak ṭhatter law nangmah na ram kauhnak caah hi zat bak kan pek la kan ti. Bawipa nih khuaruahhar in kan business thluachuah pek pek caan a cut tikah kan pe siang naisai lo. Zeitluk in dah zumh awk tlak lo minung kan si. Zeitluk in dah zumh awk tlak lo minung kan si. Hannah cu zeitluk in dah zumh awk a tlak. Thla a cammi ti ah khan a chim bantuk tein a tuah Bawipa min thangṭhat si ko seh. A chim bantuk tein a tuah tikah zeitluk in dah thluachuah co timi kan zoh ṭhan hna lai. Fapa pakhat lawng te a ngeihmi bak kha Bawipa kan pek lai tiah bia a kam bang in a pek taktak. A pek hnu ah zeidah a cang zoh ṭhan hna usih. Cu a pekmi cu zeidah kan hmuh khawh rih zaangfahnak tein Samuel pakhatnak dal hnih kha si cang lai. Samuel pakhatnak dal hnih. Caang 20 in caang 20 le caang khat ka rel lai. Samuel pakhatnak dal khat dal hnih caang 20 in caang 20 le caang khat. Cun Eli nih Elkanah le a nupi cu thluachuah a pek hna i Bawipa sin i a hlenhmi thawng hin hi minu hin Bawipa nih fa in pe hna seh tiah a ti. Cun annih cu an inn lei ah an rung an rung ṭhan, an tlung ṭhan. Cun Bawipa nih Hannah cu a vung ven i fa a pawi i fapa pathum le fanu pahnih a hrin hna. Cun ngakchia pate Samuel cu Bawipa hmaiah cun a ṭhang ti. Khate kha kan van rel hmanh lai mu. Cun ti Eli nih ti Elkanah le a nupi cu thluachuah a pek hna i ti Bawipa sin i an hlenhmi thawng hin a ti zoh hmanh u. Samuel an peknak thawng in ti si cu mu. Samuel an peknak thawng in Bawipa sin i a hlenhmi thawng hin hi minu hin Bawipa nih fa in pe hna seh tiah a ti ti. Cun annih cu an inn lei an tlung ti. Cun Bawipa nih Hannah cu a vung ven i fa a pawi i ti. Fapa pathum le fanu pahnih a hrin hna ti. Samuel an peknak thawngin Bawipa nih fapa pathum le fanu pahnih a pek ṭhan hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Rak ka zul u Bawipa kan pekmi hi zeitik hmanh ah a sung ti um bal lo. Hallelujah. Bawipa na pekmi hi ka sung tiah ruat lai ci aw. Bawipa kan pek tikah hin aw kan sung bal lo. Bawipa kan pekmi hi a sung ti um bal lo ee. A sung bal lo. Chikkhat te cu a sungmi a lo. Chikkhat te cu a sungmi lo. Zeicahtiah Hannah nih Samuel a van pek tikah khan fa a nei ti lo. Chikkhat te cu a sungmi lo nain a nu ah kan zoh a si ahcun cu Samuel a peknak thawng bak in cun Bawipa nih fapa pathum le fanu pahnih a pek ṭhan ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Zeitluk in dah a miak ti ko sih. Zeitluk in dah Bawipa kan pek tikah thluachuah kan caah a si zia. Kan pekmi hi kanmah thluachuah si ee. Hannah nih Samuel a pek te cu Hannah thluachuah lila si ko cu te. Fapa pathum le fanu thluachuah bak pei Bawipa nih a pek cu. Cu fapa pakhat a peknak thawngin fapa pathum le fanu pahnih bak Bawipa nih thluachuah a pek rih. Ka rel i ka khuaruahhar tuk. Hannah nunnak ah hin nun cawn ding mi tampi ka ngei timi ka hmuh khawh. Zeitluk in dah zumh awk tlak nu a si. Zeitluk in dah a lung a saumi nu si. Zeitluk in dah zumhnak a ngeimi nu si. Zeitluk in dah Pathian bia kha a tlin rih lo hmanh ah a tlin tiang ai tlaihmi nu a si zia kha zeitluk in dah a nunnak hi cawn awk a tla. Kha Rom dal 11 kau tau si. Rom dal 11 cang 30 le cang thum in cang 30 le cang ruk. Pathian hi a va rum hringhran dah. A fimnak le a hngalhnak hi an va thuk hringhran dah. Biakhiahnak a tuahmi aho nih dah a sullam an phurh khawh lai? A thil ti ning hi aho nih dah an hngalh khawh lai? Cathiang nih Bawipa cu aho nih dah a lungthin an hngalh? Aho nih khin dah ruahnak an cheuh khawh? Cham ṭhan dingin aho nih dah zeitel an pek bal tiah a ti bang khan a si. Zeicahtiah zeizong vialte hi amah nih a sermi an si. Zeizong vialte hi amah thawng in ummi an si. Amah ca an si dih. Pathian cungah sunparnak cu zungzal in um ko seh. Amen. Zei ca tiah ti zeizong vialte hi amah nih a sermi an si ti a pakhatnak ah a pakhatnak ah zeizong vialte hi amah nih a sermi an si dih ti tuzan a rami vialte Bawipa nih a sermi lawngte kan si dih. A pahnihnak ah zeizong vialte hi amah thawngin a ummi an si dih ti Bawipa thawngin a um dihmi lawngte kan si. Zeizong vialte amah ca an si dih ti hallelujah. Zeizong vialte hi Bawipa ca a si awk a si. Hannah nih thla a cammi cu amah ca hmanh ah cam loin Bawipa ca a cam. Khuaruahhar tuk a si. Hannah nih cun a ningzahnak khuhnak ding ca khan Samuel kha a hal. I Samuel a van pawimi te le a van hrin khawhmi ah khan ai za cang. Ka nolh la mu. Hannah cu Bawipa nih a thlacam a van leh i a ningzahnak, nau ngeih khawh lonak, a ningzahnak te a van huhphenh piakmi cungah khan ai lawm tuk cang. Naute a van pawi i a van hrinmi te ah khan a lung a awi tuk cang, a lung ai lawm tuk cang. Samuel a hmuh ah khan ai za tuk cang. Cucaah lunglawm tein Bawipa kha a pek khawh. A hmuhmi te ah khan ai lawm tuk cang. Cucaah cun lunglawm taktak in, siang taktak in Bawipa kha a pek khawh. Mihi te ah hin zeidah ka thinlung ah ka rel lio pian a rak ra ti cu aw Hannah cu Samuel a pawimi le a hrinmi te an pei a rak i zat tuk cang hi. Cu ah cun Bawipa a za tuk cang ti. Mah ca cu ka hrinmi fa cu nangmah ca si cang ti. Zeizong vialte hi Bawipa nih a ka pekmi a si ti hngal law ei awk na ngeih pin a hleivuang ei awk na ngeih ah hin a za tuk ee tiah na lung ai lawm tuk cang lai. Nei lawm tuk cang lai. Zeidah a ka hmuhsak? Hi Hannah a tehmi te hi ka tehmi hi ai lo hnga maw tiah ka ruah mi te um. Cucu zeidah a si ti si ahcun Malaysia ah rian kan rak ṭuannak ah hin haikung a rak um. Rianṭuan ka kalnak lam ah khin haikung um le hai cu a tlai taktak. Hai cu a tlai taktak i a hminmi phun khi si lo. Atu Laidawr i ummi a hme nawn tete a por tete khin a tlai ngai. Nan Muslim biakinn Muslim temple chungah khin cu haikung cu a ummi si. A zeitik hmanh in va lawh khawhnak ding khi a lam um lo. Rian ka ṭuan pah ka kalnak lam ah a ummi haikung si. Voikhat cu hai ka haw tuk. Hai kha ei ka duh tuk. Ka nau kha inn bia a kal i ka ca Bawihte zaangfahnak tein khi India dawr um le ti mah dawr ah cun India dawr ah zaangfahnak ten rak ka kal piak law hai na hmuh ahcun rak ka put te tiah ka ti le kei cu a hminmi ka duh lo ka ti a nganmi a hminmi zong ka duh lo a hringmi te a hmemi te thakbare he ei dingmi ka duh tiah ka ca. A kal ko nain mak kha a um lo ti a hminmi lawng a um ti le a van caw lo. Makhan mah hai cu ka thinlung a rami cu zeizong vialte Bawipa sermi an si dih. Mah haikung zong hi Bawipa sermi si ko lo maw? Hi ka hmun te i a phuntu le a thei a tlaitertu hi vancung ummi keimah ka pa hi si ko lo maw timi pakhatnak ka ruah. A pahnihnak ah zeizong vialte amah thawng um dihmi an si ti. Hi haikung hi Bawipa thawng ummi si ti. Amah ca an si dih timi kha kei nih kei lak ve mi cu Keimah hi Bawipa fa ka si le hi hai zong hi keimah caah si ve tin kai la. Mah bak in cun hai cu thluachuah ka pek cang. Hai, Bawipa min thluachuah na kan pek. Na thei hi kan ei hrimhrim te la ka ti. Rianṭuannak ka kal. Ka lawipa ah ka dir ṭhan i hai, Bawipa Jesuh min thluachuah na kan pek. Na thei hi kan ei hrimhrim te lai. Ka pa ta na si ka ti ka kir ṭhan. Cuticun rian ka ṭuan pah cun hai te cu thluachuah ka pek i kan ei te lai ti kha bia cu ka hei ruah lengmang. Mah lio ah rian ka ṭuan ṭimi nu te Zotung nu ka hawi nu te um i cu nu nih cun Kawl holh deuh khin kan i chawn. A ka timi cu he vai tayet pin cu atu le tu thluachuah na pek i kan ei te la na te la a khuh ri dong ma ma sa bu ka te atu tiang hman na ei lo na chim cu na chim lengmang nain chim ti duh hlah a ka ti a ka timi cu a si kho ding mi si lo mu maka cu zo ca ti mi nih an ngeih mi si lo anmah Muslim biakinn chung i mu a um mi si e a kam i um mi si a ti kei nih ah a si bak te tuzan lei cu si ahcun thluachuah zong pe ti duh hlah ning ka ei khawh lo ding mi cu ka ti le ka pe ti lo kan lawi pah khi si zanlei paruk kan lawi pah khi si hai kung cu ka pe lo nan ka mit te nih cu a ngiat ko kan van kal i cu lio bak cun tlawmpal kan kal bak ah kan nu bak ah mi nu pakhat nih khin ka angki leng bak in tin a van ka tlaih ko bek kha kai bai rian ṭuannak bek kha a van ka tlaih i ka u a ka ti hawi ka ti hai na duh maw a ka ti ka lau tuk i ka u hai na duh maw a ka ti ka zoh i duh duh ka ti a ka ti mi cu na duh ahcun ra zok ra zok a ka ti bek khi a ngan nuam ti kai bei lio si cu zeihmanh zong cu a ngan saṭa sawhsawh khi cu chungah zeihmanh um lo bek ngan mi sawsawh cu kai bei na bek ka kau a ka ti ko hai kung tang cu kan um ko na bek kau ka ti zeimi mah nun hin a ka tuahter hnga ti kai fiang lo ka bek cu a kau i ka ṭa a bor khat ka rak ṭo law vai a bek chung dai rak tla ding khin van ṭheh ti ko ka zoh cu Laimi an si ko zeitindah a si khawh ka ti kan i hel hna ti kan nih zong hai kan haw tuk i maka pong i a chung i ummi rianṭuantu pa kha kan i lawh kho maw tiah kan ti nan duh i hai kung ning kai thiam ahcun i lawh ko ua kan ti le ka ṭa a kai i vai na duh ve hnga maw ka ti le ka van i nau ko ti aw cu bawipa tuah mi si cang ka theih bal mi si lo aw ka bek cu ka kau ti tang a ṭil mi hmanh khi kai char lo e tang a thlak i a ṭil mi hmanh ka si lo e a mak tuk e ka bek ka kau i cu ka bek bak tla ding ca thiam tuk ve cu ka bek i tla ding bak cun a bor khat bak kha a van thlak a rih ning hi a mak ka bek khat bak khan hai cu kai put cu tluk ka hawt mi cu dawkaw a ei awk ka thei lo kai kan ko kai kan i mah lio ahcun Cheras ah khin kanmah khuami mino pumhnak kan rak nei mah ahcun a kal ding ka rak si hi bat cu kai cit i ka bek cu ka hai cu khat taktak in kai bei Vai ka van lu i tlaihnak kha ka mu ha ha lo anu lei te ka va ṭut i a cung khi kei cu ka phan lo cu mu kai tlaih kho lo a tang ṭhut dan khi kai tlaih ta bak hin ka dir tlawmpal ṭhut hmailei khi hmailei bus stop ah khan a ṭum mi an um i mah a ṭum mi ṭhutnak te cu ka van i hmuh i ka ṭhu Ka kal i khuami pumhnak, mino pumhnak ahcun ka va phan ve. Ha, chim lo kum kho ti lo. Bawipa nih a ka tuah piakmi kha chim lo kum kho ti lo. Tatte ka van khan ciammam cu mino pawl nih khoi na hai can ti le an i lak dih le an ei dih. Keimah ei ding cu Me te khi pakhat te khi a tang. Cucu ka van ei ve la ti i kei lakah khin ka ei kho lo. Ka di a riam cang. Thluachuah ka pek lengmang mi te kha ei ka duh tiah kan ei te lai ka ti lengmang mi te kha Bawipa nih a ka leh cang mi ah khan ka di a riam tuk cang. Ka hawi le kom nih ka dawtmi Khrih ah ka unau nih an eimi ah khan ka di a riam tuk cang. Ka ei thai lo. Ha ngai ka hawtmi vialte cu a diriam dih cang caah a haw ti lo. Aw, Hannah zong hi Bawipa ka ningzahnak te hong ka huhphenh piak ko. A ti tikah Bawipa nih Samuel a van pek tikah hin Samuel a pawimi le a hrinmi ah hin Hannah cu a lung ai lawm tuk cang. Cucaah Bawipa kha a pek khawh. Lunglawm tein Bawipa kha a pek khawh. Cucaah cun zeidah kan hmuh khawh rih ti si ahcun Hannah nih fapa a halmi kha khattelei kan chim si cun amah ca a rak i hal lo. Bawipa ca tu a rak hal. Bawipa inn ah a umter. Cucu Hannah nih amah le mah ai hlawt bantuk a si. Zeicah? A ca a sung tukmi fapa Bawipa a peknak ah khan amah duhnak vialte a hlawt dih ti kha a lang. Tuzan ah Bawipa Jesuh min kan sawm hna. Na duh bikmi na pek tikah hin nangmah le nangmah nei hlawtnak kha langhter a si. Cucaah cun a ṭha bikmi kan duh bikmi Bawipa pe hna usih. Hallelujah. Kan caah san a tlai bikmi, kan duh bikmi, kan dawt bikmi hi Bawipa pe hna usih. Cucu mah le mah i hlawt a si. Kanmah le kanmah kan i hlawt tikah khuaruahhar in kan nunnak ah Bawipa nih rian a ṭuan. Cucaah cun tuzan a rak rami vialte hna na nunnak ah Bawipa nih rian ṭuan seh ti na duh ahcun nangmah le nangmah hlawt kha cawng. Nangmah le nangmah nei dawt tuk rih, nei zohkhenh tuk rih ahcun Bawipa nih na nunnak rian ṭuan kho la lo. Cucaah cun Jesuh nih ahohmanh zulh nan ka duh ahcun nanmah le nanmah nan i hlawt lai i nan vailamtahnak kha nan i put lawng nan ka zulh khawh lai ti. Jesuh Khrih kan zulh khawh nakhnga ding ahcun kanmah le kanmah kan i hlawt a hau. Kan duhnak vialte kha kan kaltak a hau. Cu lawng lawng ahcun Jesuh Khrih zultu kan si kho lai. Cucaah cun Bawipa hi a hleivuang pe ti hna hlah usih. Kan caan a hleivuang pe ti hna hlah usih. Kanmah duhmi tuah te tuah i mitku lai te hna Bible rel hmang ti hlah u. He tiah mah duhmi tuah te tuah i ihkhun cung te hna mi nih pakhat thlacam hmang ti hlah u. Na caan a ṭha bikmi Bawipa pe. Amen. Caan an petu Bawipa si lo maw? Na caan hi Bawipa nih thisen in a cawkmi si philh hlah. Nikhat man i Jesuh thisen a si tin hmang cang. Caan hi Bawipa nih a cawkmi si. Minung nih caan kan uk lo. Atu zong nazi pariat si cang. Pasarih khirh ka duh, khirh ngah ti lo. Caan kan uk lo. Caan hi Jesuh nih a thisen bak nih a kan cawkpiakmi si. Cucaah cun Jesuh thisen man hi ṭha tein hmang. Nangmah duhnak poah hmang hlah. He tiah kan leng, kan vak, mi he bia kan i ruah i kan lawi i kan mit a ku. Cu ahcun ei Bible van rel ta lo cu kan ti hawi phung bantuk tein kan i kau tal a ngu bak in kan ngu. Aw zingka thawh i thlacam lo cu kan ti. Kan tho i a pingpalo lawng te kan cam. A cheu cu an thlacam mi an i thei lo. An ngu tuk cang cu te. Cucaah cun thla kan cammi zong hi kan philh lengmang. Thla kan cam i Bawi kan philh lengmang. Bawipa vial nih philh hlah seh ti kan duh. Kanmah tu nih cu kan cammi kan philh lengmang. Hannah nih cun Bawipa sin i thla cammi kha a rak philh lo dakaw. Cucaah tuzan a rak rami hna na caan a ṭha bikmi Bawipa pe. Na ngeihmi lakah a ṭha bikmi pe. Laitlang an rak ti tawnmi cu nu le pa nih fale an ngeih hna i an ti. An fale cathiam deuh paoh hi doctor kai seh, engineer kai seh an ti ti. An fale zu tama paoh hi Mizoram ah kal hna seh law Delhi hrawnghrang ah Bible siang va kai hna seh an ti. Fale ah khan a thiam bikmi, a fim bikmi timi kha kanmah cawmtu dingah kan i chiah. Hihi cu zei huaha si lo timi kha Bible siang va kai hna seh kan ti. Kha. Fakpin khua ruat tuah si. Fakpin khua ruat tuah si. Zei ruangah dah kan herh lomi Bawipa kan pek? Zei ruang dah a hleivuang hi Bawipa kan pek? I a ṭha bikmi kan pek lo. Hannah bantukin a ṭha bikmi kha pei kan pek ding a si cu. A ṭha bikmi a pek tikah thluachuah a co bak ve. Cucaah cun a ṭha bikmi ka pek tikah hin ka sung tiah ruat hlah. Bawipa sinah a ṭha bikmi kan pekmi hi kan sung hrimhrim lo. Thluachuah kan conak tu si. Bawipa nih thluachuah na kan pek piak seh. Tuzan zongah kan dihlak te dir dingin Jesuh min kan sawm hna. Tuzaan a rak rami hna kan nunnak ah tonmi kan nei cio dih lai ka zumh. Kan nunnak ah tonmi kan nei cio dih lai. Hannah bantukin kan dirhmun hi a har cio lai. Sihmanhsehlaw tuzaan ah Jesuh min kan sawm duhmi hna cu hi kan tonmi harnak vialte hi Hannah nih Bawipa hmai ah a rak bungh bantukin tuzaan zongah kan thilrit hi Bawipa Jesuh sinah bungh dingah Jesuh min kan sawm hna. Kan thilrit a kan chawngtu a um ko. Cucu Bawipa Jesuh Khrih si. Tuzaan zongah na thilrit ka thilrit a kan chawngtu a um ko. Cucu Bawipa Jesuh Khrih si. Kannih kan sual sifah ingtu kan hawi Jesuh a si lai. 307 in thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Kan kan sual sifah ingtu kan hawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte hal ahcun a ṭha dah ngai. Hnangamnak tampi um lo in fahnak ngaihchiatnak kan huam. Kan duh vialte Pathian sinah hal. Pathian bawi sinah chim u. Amen. Hallelujah. A kut in an hla kan pawm lai. Hna ngamnak kan hmu lai ta. Zaang ngei lomi kan si cio maw? Zaang ngei lomi kan si cio. Kan thil kha a rit tuk dah. Kan thil kha a rit tuk dah. A sungmi kan khamtu Jesuh. A sungmi kan khamtu Jesuh. A ngeih lai kan hal tikah. Ngeih lai kan hal tikah. Kan hawi nih an kan hlawt ahcun. Kan hawi nih an kan hlawt ahcun. Pathian bawi sinah chim u. Pathian bawi sinah chim u. Amen. Hallelujah. A kut in an lak an pom lai. A kut in an lak an pom lai. Na ngamnak kan hmu lai ta. Hallelujah. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. Kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. Na hawikom chim ti lo, na nupi chim ti lo, na va chim ti lo, na pawngkam chim hna ti lo. Kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. Amah nih an lak lai. Amah nih an pom lai. Hlawtmi hna a hlawmtu Pathian a si. Re a theimi an thilrit a chawngtu Bawipa a si. Tuzan ah re a thei i thil a ritmi vialte hna Hannah nih zeidah a tuah? Bawipa sin a rak ra i a thinlung dihlak a rak bungh. Thinlung kekkuai in a rak ṭap i cu a mitthli cu bia bantuk a si i cu bia cu Bawipa nih a relpiak. Bawipa nih a hngalhpiak. Cu tikah Bawipa nih a thlacam a leh i Samuel a pek. Tuzan ah nang le kei teh Bawipa nih Samuel pek a kan duh ve. Na thilrit chawnpiak Bawipa nih an duh. Nangmah tein nai phurh khawh ti lomi na retheihnak tuzan ah Bawipa nih kan chawn hna lai. Hlawtmi nan um maw? Bawipa nih keimah nih kan pom hna lai, keimah nih kan cawi hna lai a ti. Cucaah tuzan ah ka thilritmi a um ko Bawipa sinah chanh ka duh ko timi vialte a hmai ah rak chuak ṭhan ding ah Jesuh min kan sawm hna. Ka re a thei ko, thilritmi te ka nei ko, ka re theihmi te um ko, ka thil a ritmi te um ko. Bawipa nih hong ka chawng ko seh ti ka duh timi ka retheihmi te um ko. Mi nih hmuhpiak lomi, hngalhpiak lomi ka thil a ritmi te um ko timi rak ra u. Tuzan ah Bawipa nih kan thilrit a kan chawnpiak duh. Ka thil a rit ko, ka re a thei ko. Ka re a thei ko, ka thil a rit ko, a timi vialte amai a rak chuak u. Bawipa nih an dawt. Jesuh nih a hngalh. Kan ṭah ai hramnak hi Bawipa nih a hngalh. Kan mitthli hi Bawipa nih a kan relpiak. Cucaah tuzan ah Bawipa Jesuh nih kan phurh khawh lomi kan retheihnak chawn dingah a kan sawm. Na thilrit Bawipa sinah rak chan ning kha tuzan ah Jesuh min kan sawm hna. Zaangfah kan nawl hna. Rak ka zul ta Bawipa. Ka re a thei. Bawipa, ka retheihnak hi nangmah kut ah kan chanh. Bawipa, ka thilrit hi nangmah lawnglawng nih na ka chawn khawh. Bawipa, ka lungretheihnak hi nangmah lawnglawng nih na ka chawn khawh. Bawipa, nangmah kut ah kan chanh. Ka retheihnak hi Bawipa, nangmah kut ah kan chanh. Bawipa, ka thilrit vialte hi nangmah nih rak ka phurh piak. Bawipa, nangmah kan chanh. Bawipa, nangmah kan chanh. Bawipa, nangmah kan chanh. Bawipa, nangmah kan chanh. Bawipa, mi lungrethei ngaingai ka si. Mi thilrit ngaingai ka si. Bawipa, ka lungre a thei. Ka thil a rit. Tuzan ah nangmah kan chanh. Nangmah kan pek. Ka phur kho ti lo. Bawipa, nangmah nih rak ka phurhpiak ko. Bawipa, nangmah nih rak ka phurhpiak ko. Bawipa, nangmah nih rak ka phurhpiak ko. Kan dihlak tein cunglei kan kut kan thlir lai i Hallelujah voi thum Bawipa sunparnak kan pe lai. Kan dihlak tein thla kan cam lai. Kan lungretheihnak kan thilri vialte kha thinlung kekkuai in tuzan ah Bawipa kan chimh dih hna lai. Hallelujah voi thum Bawipa sunparnak kan pek dih in na ningzak hlah. Na lungretheihnak na thilri vialte tuzan hi caan ṭha si. Tuzan ah chim Bawipa inn ah hin Bawipa hi rak chim ve na thilri na retheihnak vialte Jesuh min kan sawm. Hallelujah voi thum Bawipa sunparnak pe hna usih. Hallelujah. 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 Ṭha tuk mi ka Pa. Tuzan caan ah Bawipa kan re thei. Bawipa thil a ritmi lawngte kan si. Ka Pa re theimi lawngte kan si. Tuzan caan ah Bawipa kan thilri a kan chawng kho tu hi nangmah lawnglawng na si. Kan retheihnak a kan chawng kho tu hi nangmah lawnglawng na si. Ka Pa rak kan zaangfah ko. Bawipa Jesuh rak kan zaangfah ko. Kan retheihnak le kan thilrit vialte hi nangmah lawnglawng nih na kan chawn khawh. Ka Pa nangmah lawnglawng nih na kan chawn khawh. Ka Pa nangmah lawnglawng nih na kan chawn khawh. Hallelujah! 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 Jesuh lawnglawng nih an chawn khawh. Na retheihnak hi Bawipa Jesuh lawnglawng nih an chawn khawh. Na thilrit hi Bawipa lawnglawng nih an chawn khawh. Bawipa Jesuh lawnglawng nih an chawn khawh. Bawipa Jesuh lawnglawng nih an chawn khawh. Hallelujah! Bawipa lawnglawng nih an chawn khawh. Na thilrit hi Bawipa lawnglawng nih an chawn khawh. Oh, hallelujah. Oh, Rama Shara Khadalori Kasiri. Hallelujah, hallelujah. Rida Lori Kasi Contori Kandalori Kasiri. Oh, Rama Shara Khadar Kasar Kandalori Kasiri. Hallelujah, hallelujah. Bawipa lawnglawng nih an chawn khawh. Hallelujah. Ka ṭha tuk ee. Oh, hallelujah. Ka Pa, tuzan caan ah Hannah bantuk Bawipa thinlung kekkuai in na hmai ah thla kan camnak hi Bawipa nangmah nih na kan ngaihpiak lai i ka Pa kan thlacamnak le a si lai cah na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Dawtu Bawipa na cungah kan i lawm. Kan sual kan palhnak vialte rak kan ngaithiam ṭhan law Bawipa tuzan ah thil a ritmi hna le a re a theimi hna nih Bawipa luatnak tling an hmuh lai cah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan retheihnak vialte kan thilri vialte a kan chawnpiaktu nangmah na si caah na min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm, kan i lawm tuk. Hallelujah. Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa kan i lawm. Hallelujah. Bawipa kan i lawm tuk. Oh. Pa na min thangṭhat siseh. A ṭha tuk hringhranmi Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Vel a ngei tukmi Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm Bawipa Jesuh kan i lawm. Hallelujah, hallelujah. Bawipa kan innchungkhar kong i kan lungretheihnak vialte zong nangmah kut ah kan i chanh. Kan siangkainak kong ah kan lungretheihnak vialte nangmah kut ah kan i chanh. Kan fanu kan fapa kong ah kan lungretheihnak kong vialte nangmah kan i chanh. Kan nupi le kong ah kan lungretheihnak vialte nangmah kan i chanh. Kan va le kong ah kan lungretheihnak vialte nangmah kut ah kan i chanh. Oh Rama sher ka dolori ka sere. Ka pa kan lungretheihnak vialte nangmah kut ah kan i chanh. Kan lungretheihnak vialte nangmah kut ah kan i chanh. Hallelujah. Tuzan caan ah retheimi le thilritmi vialte hna ka sinah ra u. Dinhnak kan pek hna lai na ti caah na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa kan retheihnak le kan thilrit Bawipa na kan chawn lai caah na min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk ee. Bawipa kan i lawm tuk ee. Kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Kan dihlak tein Hallelujah Bawipa sunparnak kan pe lai. Kan thinlung dihlak in Hallelujah Bawipa sunparnak kan pe lai. Bawipa nih a herh ti tiang kan au lai. Bawipa nih herh ti tiang kan au lai. Bawipa nih kan retheihnak vialte chungin luatnak pek a kan duh. Kan thilrit vialte chung luatnak pek duh au usih. Hallelujah Bawipa sunparnak pe hna usih. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A lianngan bikmi ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa na cungah kan i lawm na min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah kan retheihnak vialte, kan thilri vialte na kan chawn cang caah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa zumhnak in kan retheihnak cu nangmah kan i pek cang. Kan thilri cu nangmah kut ah kan i chanh cang. Nangmah nih kan retheihnak vialte le kan thilri vialte cu na kan lakpiak cang caah na min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah retheimi thilritmi vialte hna Nazareth khuami Jesuh Khrih min luatnak kan pek hna. Nazareth khuami Jesuh min daihnak kan pek hna. Nazareth khuami Jesuh min luatnak kan pek hna. Thinlung retheihnak chungin Jesuh min vu luat cang u. Jesuh Khrih min vu luat cang u. Thinlung damlonak vialte chungin Nazareth khuami Jesuh min damnak kan pek hna. Lungretheihnak thlarau chia Nazareth khuami Jesuh Khrih min in chuak! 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 Lungretheihnak thlarau chia Jesuh Khrih min chuak cang. Bawipa Jesuh nih thisen nih a cawkmi fanu fapa chungah umnak nawl kan pe ti lo. Chuak cang! Na caan a dih cang. Chuak! Thinphannak thlarau chia. Chuak! Thinphannak thlarau ṭhalo. Chuak! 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 Jesuh Khrih min nawl kan pek. nei ti lo. Pathian fanu fapa chungah umnak nawl na ngei ti lo. A thli tein a rami na si. A thli tein a lutmi na si. Jesuh Khrih min chuak cang. Lungnuam loin a umtertu hna thlarau chia vialte lungnuam loin a tuahtu hna thlarau ṭhalo vialte tuzan ah Jesuh Khrih min nawl kan pek. Chuak cang. Jesuh Khrih min chuak cang. Sual ṭemṭawnnak vialte Nazareth khuami Jesuh min ṭhawnnak chuak cang. Nawl kan pek. Ka pa, na fanu le na fapa hna cu lungretheih na kan siang lo. Bawipa, tuzan ah na kan dawt tuk caah luatnak na kan pek duh caah na min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Kan zawn a kan ruattu Bawipa Jesuh. Lungretheih a kan siang lotu Jesuh. Thinphan a kan siang lotu Bawipa. Na cungah kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah zumhnak in nangmah sinah a ra theihnak a chanmi a thilrit a chanmi vialte cu Jesuh Khrih min in lakpiak an si cang caah na min thangṭhat si ko seh. An retheihnak vialte, an thilrit vialte cu lakpiak an si cang caah na min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk. Bawipa doctor nih a kan lakpiak kho lo. Kan lungretheihnak, kan thilrit hi vawlei cung doctor nih a kan lakpiak kho lo. Nangmah lawnglawng nih na kan lakpiak khawh caah na min thangṭhat si ko seh. Na fanu le na fapa hna Jesuh Khrih min an thinlung dam cang seh. An thinlung luat cang seh. Anmah pumpak dam cang seh. An innchungkhur kar dam cang seh. An va le dam cang hna seh. An nupi le dam cang hna seh. An fanu le dam cang hna seh. An fapa le dam cang hna seh. An innchungkhur kar ah daihnak phan cang seh. Vancung pennak tlung cang seh. Na pennak tlung cang seh. Jesuh min tuzan ah thluachuah ka pek dih hna. Tuzan a rami vialte siseh, live in thawngṭha rak ngaitu vialte Jesuh Khrih min thluachuah kan pek hna. Nanmah pumpak cungah siseh, nan innchungkhar ah siseh, Bawipa Jesuh nih a kan chiah takmi daihnak cu nan cungah tlung ko seh. Ka pa, kai lawm tuk hringhran. Kan luat cang. Zeicahtiah zumhnak in kan retheihnak kan i pek cang. Zumhnak kan thilri kan i chenh cang. Hallelujah! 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 Jesuh thawng in miluat kan si cang. Jesuh thawng in miluat kan si cang. Jesuh thawng in miluat kan si cang. Ka pa kan i lawm tuk. Sunparnak na ta si ko seh. Kan i lawm tuk. Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa kan i lawm tuk. Na kan luatter cang. Kan retheihnak na kan chawn cang. Kan thilrit na kan phurhpiak cang. Kan lungre theihmi na kan phisin piak dih cang. Kan i lawm na min thangṭhat si ko seh. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Lawmnak he Jesuh pat lawng bochan bun thla kan cam pa Pathian nu. Hallelujah. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Asia cu kan ṭhutnak khan van kir ṭhan ta usih law zaangfahnak tein. Ka pa kai lawm tuk ee. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. I lawm cang. Zumhnak in Bawipa kha kan chanh cang. Bawipa kut ah kan retheihnak kan thilrit cu zumhnak kan pek cang. Bawipa nih a kan lakpiak cang zong ti kan zumh. Cucaah cun ai lawm dingmi kan si. Tuzaan a rak rami hna mi thluachuak taktak kan si. Bawipa Jesuh nih kan thilrit a kan chawn cang. Kan lungretheihnak a kan chawn cang. Cucaah cun zeitluk dah kan i lawmh awk a si. Hi thla kan cam dih ah khan chairman kha mei ka pek cang la tiah ka ruah lio ah Bawipa nih hi tluk i nan retheihnak nan thilri vialte kan phurhpiak hna ah hin nan thilrit lawng ma nan ka chat la nan ka thangṭhat la lo maw a ka ti. Ka fa nan retheihnak le nan thilrit lawng ma tuzan ah nan ka kenter lai. Nan ka thangṭhat la lo. Tuzan ah nan ka thangṭhat la lo ma ti. Cucaah cun tuzan cu Bawipa kan thangṭhat lai. Bawipa kan thangṭhat lai. Mi luat kan si timi nan thiam maw? A kan hruai khotu ding nan um maw? A kan hruai khotu ding nan um maw? Kha zaangfahnak tein kan dir lai. Bawipa nih nan ka thangṭhat lai lo maw ti caah thangṭhat lo khawh si lo. Kan thangṭhat a hau. Thangṭhat a tlakmi Jesuh kan thangṭhat a hau. Thangṭhat a tlakmi Bawipa Pathian kan thangṭhat a hau. Mi luat kan si timi Bawipa kan thangṭhat lai i hi ka hin a duhmi lam khawh si. Nan thinlung dihlak in Bawipa thangṭhat khawh si lai. Sual thong chung i ka um lio caan ah Jesuh aw ka thei. rih hna lai. Amen. Bawipa kan thangṭhat rih lai van Zion. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. ka caan ka pek ṭhan kan dihlak ṭhu hna usih. Hallelujah. A nuam tuk tiu. Si sihmanhsehlaw kan caan a tlin cang caah tiu. Kan kan tuzaan cu kan ngol rih lai. Thaizing kan nih kan Khrihfabu kan Khrihfabu si lomi caah zinglei 11 ah pum a si. Kan lam khan an theih bantukin tuante ah ṭhutnak ṭha nan duh si ahcun kan biakinn hi zingka pakua ca a ong cang. Tuante in Thiang Thlarau sawm cia u, thla cam u. Nizan a thawk kan than bantukin nawl ngaimi tuzan le nan tam ngai kan i lawm. 6 le minute 5 ka phan i 6 le minute 5 a ṭhu i Bible ca rel i mah tein Thiang Thlarau ra sawmmi hna kan hmuh hna i keimah pumpak hrim ka lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Keimah ka sermi pakhat te ka thawk ka van thanh lai. Biathli si siamah bing kan chimhmi si mu. Kan Khrihfabu pawl kha hmai zar zartani pumhnak le thlacamnak ah khan tette khannak kan on rih la lo. Ya ti nan zia ka thei tuk cang. Siama mengku a tlun le cang ka tette khan phun nan um i zarh khat chung. A zarh hnihnak kanmah el pang kan si. Atutan a kan cawnpiakmi cu kan theihmi kha kan i nunpi lai i a tak in kan tuah dingmi si caah na tuah hlan lo chung paoh tette khan nak ka on la lo. Na pek tik lawngah tette khan nak kan on te lai. Cucu thla thum zong a rau kho men, thla li zong salai na pek tik paoh kan on te lai timi tu kha thawng kan thanh cia hna. Tuzaan ra chuak khomi nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan nei. Atu cu thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai i Reverend Peter Darkham Thangan thluachuah peknak in ka caan kan donghter lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tei le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomhnak cu tuzaan caan ah hika hmun ah mipum in siseh, vawleicung khuazakip in online in siseh, Thlarau tirawl aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal tiang dongh ti loin hmun camcin ko seh. Amen.